Pali funso limene likuzungulira ndipo limeneli ndi funso lonena kuti kodi nzoona kuti aliyense mnyamata wa zaka 18 kapena kupotsera pamenepo ku America tsopano akukakamizidwa kukhala mtsirikali? Kodi izi zikutanthauza kuti nkhondo yayikulu ikubwera kapena ndi chizindikiro cha mavuto a dziko la US? Anthu ambiri pa social media akuchita mantha, ena akunena kuti nthawi yafika imene USA ikukonzekera nkhondo. Koma kodi choonadi ndi chiyani? Lero tikufufuza mwatsatanetsatane lamulo latsopano lomwe lasintha tanthauzo lake lenileni, mbiri yonse ya draft ku USA kuyambira kale kwambiri, ndipo zomwe zingachitikenso mtsogolo. Khalani nane mpaka kumapeto chifukwa zomwe mukumva sizingasinthe zimene zili zoona, ndipo izi zipangisa kuti kaganizidwe kanu kakhale kobwerera mbuyo. Koma khalani pomwepa kuti musinthe kaganizidwe ndi kuona momwe nkhani ikuyendera bwinobwino tsopano. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Lero tikulankhula zakusintha kwa lamulo la Selective Service System. Ili ndi bungwe la boma ku USA lomwe limasunga mndandanda wa anyamata onse omwe angathe kuyitanidwa ku nkhondo ngati pakufunika. Tsopano tiyeni tione bwinobwino. Munthu mu nthawi yambuyomo ankayenera kuzilembesa yekha, koma tsopano boma la USA lasintha lamulo kuti mnyamata aliyense yemwe akwana zaka 18 mpaka 25 azilembedwa okha, ndipo izi zizichitika mu automatic registration, palibenso kudikira kuti upite kukalembesa kumeneko. Mu chaka cha 2024 nyumba ya kumeneko ku USA idakambirana zakusintha la lamulo la mu Congress, ndipo mmene timafika kumapeto kwa chaka cha 2024 nyumbayi idavomereza kusintha kwa lamuloku ndipo adayika mu Defense Bill. Ndipo mu chaka cha 2025 ndi pamene dziko la USA lidayamba kukonzekera system, ndipo momwe tikulowa mchaka chino cha 2026 dziko la USA latulutsa chikalata choonesa kunena kuti kuyambira mu December dziko liyamba kulemba okha osadikiranso munthu kukalembesa, ndipo ukangofika zaka 18 system izi kulemba mwa automatic kukuyika mu mndandanda wa asilikali. Ndipo izi ndizofunika kwambiri kuti tizimvese. Kulembedwa sikukutanthauza kupita ku nkhondo, koma kuti mudziwe zambiri pitirizanibe kumvera videoyi. USA mbuyomu idali ndi lamulo la volunteer military. Izi zikutanthauza kuti mbuyomu anthu ankalowa mwa ufulu wawo komano osati mokakamizidwa, ndipo mu nthawi ya mbuyomo Congress imavomereza ndipo president amasaina, ndipo nthawi imeneyo inkachitika kunena kuti payandikira nkhondo. Kuyambira mchaka cha 1973 draft yomwe inkayendesera mu nthawi inasiya kugwira ntchito, kapena kuti dongosolo longolemba wanthu ndi kuwasankha kuwatumiza ku nkhondo lidasiya kaye kugwira ntchito. Nthawi ya nkhondo yankati ku USA kapena kuti civil war anthu adayamba kukakamizidwa kulowa mu usilikali, ndipo izi zinachitika mchaka cha 1863. Olemera okha ankatha kulipira kuti asapite nawo ku nkhondo, ndipo malo mwake izi zinayambisa mavuto ndi dzipolowe posusana ndi zimene anthu ena ankachita. Ndipo mu nthawi ya World War I mchaka cha 1917 USA itakhala mu nkhondo yoyamba ya dziko lonse, draft inayambanso monga malamulo. Amuna ambiri amayitanidwa mokakamiza, ndipo asilikali ambiri amachokera ku draft mwanjira ina amangosankha basi, umangodabwa kuti wayitanidwa kuti uzipita ku nkhondo. Ndiponso mchaka cha 1940 kulekera mchaka cha 1945 pamene nkhondo yachiwiri ya dziko lonse lapansi inkamenyedwa. Iyi ndi nthawi yomwe draft inagwiritsidwanso ntchito kwambiri. Mamiliyoni a anyamata anayitanidwa. USA inkafunika kuti anthu ambiri apite ku nkhondo, ndipo nkhondoyi inali yayikulu kwambiri pa dziko lonse. Malo mwake samadikiranso munthu kuti uzipereke, umachita kungoyitanidwa dzina lako, ndipo panalibenso kuwinya kulikonse kumene umachita, ndipo umangoyenera uchite chiganizo chopita kumeneko ku nkhondo. Ndipo mu nyengo ya Cold War i draft idapitiriranso kuchitika, ndipo mu nthawi anthu ankakhala pa red list kapena kuti pa mndandanda wa anthu ongoyembekezera ngati nkhondo ingayambe. Ndipo mchaka cha 1955 kulekera mchaka cha 1975 inso ndi nthawi yomwe zinthu zinasintha kwambiri. Anyamata ambiri anayitanidwa ku nkhondo ya Vietnam. Nkuti mu zaka izi dziko la USA linkamenyana ndi dziko la Vietnam.
enamo. Zotsatira anthu anayamba kukanano draft, zipolowe ndi maprotest zinachuluka, ndipo anthu ankati boma likukakamiza anthu kupita ku nkhondo yosafunika. Mwanjira ina boma limaudza anthu kupita ku nkhondo osati mwakufuna kwawo koma mowakakamiza anthuwo. Ndipo mchaka cha 1973 USA inasiya kugwiritsa ntchito draft ndipo inayambanso njira ija ya all volunteer force, kutanthauza kuti asilikali onse amalowa mwakufuna kwawo osatinso mwakukakamiza. Ngakhale draft sinagwiritsidwe ntchito kwa nthawi yayitali, dongosolo lakulembesa lidapitirira chifukwa mu nthawi dziko la USA linkakonzekera ngati nkhondo itachitikanso mtsogolo. Ndipo kusintha kumene kunachitika kuchokera mchaka cha 2024 komanso kulengezedwa kunena kuti lamulo likufuna kuyamba mchaka cha 2026, boma la USA linasintha lamulo chifukwa anthu ambiri sankalembesa, chifukwa chonena zoti itayamba pa all volunteer force atayamba kudikirira munthu kuti azikazilembesa ekha, anthu sankapita. Ndipo mawu ake wafotokoza kuti ena amayiwala ndipo ena amabadwa asakudziwa za lamulo ili. M'malo mwake zilango zinali zambiri chifukwa anthu ankavutika kupeza ntchito kapena maphunziro. Malingana ndi lamulo limene lidayikidwali, padayikidwanso zindapusa zingapo zimene zimachitika ngati sudalembese pa zaka 18 kufika 25, kunalinso kuvuta kuti upeze maphunziro chifukwa umayenera upite ukazilembese kuti ukhale nawo mu mndandanda wa asilikali. Ndipo tsopano boma lingathe kugwiritsa ntchito ma draft system. Choncho mu nthawi ino dziko la USA lalowano mu automatic registration imene yabwera ngati solution ya mavuto amene adadza mu nthawi imene adayika all volunteer force kapena kuti kulola munthu kuzilembesa ekha. So pa social media anthu akuganiza kuti nkhondo ikubwera, komano chilungamo chake nchakuti palibe nkhondo yomwe iyalengezedwa ndipo palibe draft yomwe iyayamba. Uku ndikusamvesesa chabe. Nkhani ya draft ndi kusankhidwa kwa anthu amene akonzekera kuti nkhondo ichitike, pamene automatic registration ndikungokhala ndi mndandanda wa mnyamata amene aphunzitsidwe za usilikali, osati kuti akukonzekera kuti akamenye nkhondo, komano azingokhala nawo pa mndandanda. Draft imakhala nyengo imene munthu umakhala wachita kusankhidwiratu ndipo mu nthawi yomweyo umayenera uzipita ku nkhondo. Kusiyana kwa registration ndi draft, registration ndi kulembedwa pa list basi. Anthu ambiri akumasokoneza pamenepa, satha kusiyanisa pakati pa draft komanso registration. Koma pali tsogolo lonena kuti draft ingazathe kubwereranso mtsogolo, koma pokapoka ngati nkhondo yayikulu ikuchitika ndipo pamenenso dziko likusowa asilikali. Koma padakali pano palibe chizindikiro cha izi. Lamulo lasinthidwa ndipo padakali pano automatic registration ndi imene ikukhalapo, ndipo kuyamba kwa mwezi wa December ndi pamene iyambe automatic registration. Koma palibe nkhondo yomwe iyalengezedwa, palibe draft yomwe iyayamba, ndi kusintha kwa system basi. Tsopano mwamva choonadi chonse. Nthawi zina zomwe timamva pa social media sizikhala zoona zonse, koma mukakhala ndi chidziwitso simungachite mantha mosavuta. Nkhani si ya nkhondo, ndi nkhani yakusintha kwa dongosolo basi. Ngati mufuna kuti tipitirize kukufotokozerani nkhani zikuluzikulu monga izi, dani subscribe komanso like pa video iyi, ndipo gawanani ndi anzanu chifukwa pano timabweretsa choonadi chonse osati mphekesera. Zikomo kwambiri chifukwa choonera, ndipo tionana mu video yotsatirayi. Dzina langa ndi lomwe lija, Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda monga ndakamba kale musewale kuchita like komanso subscribe kuti tizikupatsirani ena mwa ma videos pano pa Sama Vita YouTube channel.